katail aht menseng kapwei. Kitail wia pein pwehki wahu, wahu pwehn sehse Kos, mehlel wahu kitail sasi, senior pastor, sasi pahpahn pwihn, sasi kaunen pwihn, wahu koaros kan, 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 na pelian mahsanih, ih sasi koaros me ipene, wahu pwehn sehse Kos. Mwohn sasi doudoula, ei kamehlele pwe sasi en sipengada mwomwot, ngehi peki ma sasi kahnda, kahnda, oh namba 99, ire ieu mie. Sasi wasahn kaweid en rahno, e wiawi mwurin arasi wasahn pwongmwahn inou, wesen Simeulue. A kala, imwen kala nan wehin Suda, imwen welemen rahn Abinadab. De irasi wahla, nan arasi alawa, irasi kahrehsou mwahulawa. De nan arasi wahwahla, mehkot wiawi. Nan kohwahio, kerenen kipila, de nan Abinadab sang nan lahn en tapwella, lahn soumwahu kipinehla. De pahn Nahnmwarki Depit nan suwedda, Depit sang ieneda, lahn en karaso wahla Serusalem, lahn wahla imwen Obed. De pahn e wesikla imwen Obed, de Obed e peneinei, ila dahme ahneki, irasi nsenamwahu. Nan sapwellime kohpahn inou mwo, peneinei Obed, me peneinei, dahme koaros me ahneki, soanamwahula, nsenamwahula, irasi nsenamwahula. De pahn Depit, de me de pahn udahla wahdo. Pahn ih sasi ahneki, ih ahneki sasi kaweid en rahno. De nan Depit, e wahdo, kohwahio Serusalem, imwen me se wia, me de se kene irasi, wahda nan kahrehsou, wia dahme wia, ekeieu me wia meirong mahs, ahmw meirong, de kaping kalahngan ong Kauno Koht, de ira sasda wala kumwail. De ansou kis me e wisikilahte, e kohkohwahki kohkohwahki soahng koaros me mihmi soanamwahu nan eh wasa. E peneinei nan eh mweio, aramas koaros nsenamwahu. Kauno Koht kupwurmwahu, meleilei, tohtohl, ipet wasa koaros. Ih sihsihpwil, tohnlahse kedirepwe. Nan eh kakaun eh aramas, e sihsihte kohkohwahio, e diarada pahn mehkot sohte mwahu. Ahpw ahi, ngehi kepina nan ahi pwuhk kesempwal, nan ahi kaselel, e wiawihkihda sehdahr, a kohkohwahio kepina nan ahi mwo me rahn me pwuhk pahn ih pwal, a pahn sasi. Ia mwo sasi pahn, a pahn sasi pahn, ih mwo itan. Dahme, e pilahn eh dahme, e wiahda ih mwo, e soang kalelapak mware, sohte mehkan. Pahn ma kan wiahda ehu ih, me kohkohwahio en kak anahne soanamwahu, soan pilahn. E teng pasou me irasin nan e teng kawauwih. De pahn etan, sapengkihla ih, pahn men doula de wia dahme kupwurki pahn. Kauno Koht, ansou koaros kupwurei, e kupwilipwili, nan eh, wia nanmwarki men me pwilda, en wilian me aramas en Israel. Ih pwongihdi, dahme wiawi, Kauno Koht, ala rehn sohte mehkan. E pil rehn, wan kairehki nehn lidu men, Nanmwarki Depit. Pwe audih me wiahda tehnpas, de wasa ieu me koasoandi. Kehnsek wehwehki pwe sang rahno, me irasi, a sang Israel, a sang Isip, irasi mehn Israel a sang Isip. Leledo ansou kis me e sohte kousoan nan ih me uhdahn wiawihda, nan ih pwal, nan tehnpas me. Kalahngan en pilipil irasi seiseiloak. E kesweidek, e peidek rehn Kauno kaudok pwihn. Pwe ahi ira keswe wiahda ih mwo me limau. Kalahngan en, wia Kauno Koht e dehr nehda pwe, e Nanmwarki Depit pwe e kihsang ih nan sapwe, wasa kis me e pwepwali, e sihpw, e pilada ih, ren wiahla kaun en wehin Israel. Kalahngan en e pilada, e wiahla kaun en wehin Israel. E sek pwili pahn kalowehdi imwintihtio koaros. Kalahngan en mahmahwen pwilipwili e sek pwihn sahpw, me irasi sek pwilidi sang irasi kalowehdi aramas pwihn. Irasi sek kousoan loale. De mwurin mwo, Kauno Koht me rehta pahn sek pahre Nanmwarki Depit, pwe en solahr wiawi dahme wiawi, wiawi irasi mahs. Irasi loallap suwed koaros, me wiawi irasi me suwed mahs, irasi en solahr wia. Irasi en solahr kedirepwe. De Nanmwarki Depit, en sehd wehwehki pwe Kauno Koht en sinsile ih, de nan pwilipwila ni aramas, sang arail imwintihtio. De ma e mehla ansou, ma e mehla, de en koapworopworki, en ese, pwe en ese kesepwilda, en aramas, me en kak en weliandi, me en kak en kaun wehin Israel. E sasi wasahn kaweid o, e imwila 14, a ma sasi en wadek ahdi, de pwe ih me se kaimwiseklahng, iahd, soukohp mehla kasalehng dahme kupwuren Kauno Koht ong reh. De pwe kasalehng reh pwe audih ih men wiahda, iahd, tehnpas en nan sakadin Nanmwarki Solomon men. De pwe e sek kasalehng reh, nehda pahn pahre Depit, pwe Kauno Koht en uhdahn sewese mwahmen en pilada. Pwe en wiahla ih mehn sakamen, de ih en wiahla pahpa men. E medahsang pahpa men, de mehn sakamen. Irahsi ansou koaros, en kak sawaspene. Pahn seri men sapwungala, pahn ansou koaros kapwungala. Kaimwisekala, e pil pahn sohpatohwan sang ie kalahngan. Kalahngan en misineri. Sohte sehse Nanmwarki Sohn, imwila, sohte wiahda mwahu, Kauno Koht kihsang eh kalahngan. Pil pahn kisehn, pil nan sampah. Wei, patopato kohkohla. Dahme, ahi kamehlele pak sahsi pirano, pak sahsi ehu kihpene. Pak kupwuren Koht ong Nanmwarki Depit. Kupwuren Koht, me kahrehda Depit nsenamwahu. E kapwaiada. E kasikere sahsi, ia adan pwuleng kasalehda pwe Krais me kahrehda sahsi sang. Pak sahsi pwiliangi, pak sahsi wehwehki, pak sahsi nsenamwahu. Dahme dahme wiawi, kupwuren Koht ong Depit. E kapwaiada. E sohte sohpla. Dahme wia, nan irelaud wei, ire 16 kaimwiseklahn irelaud 7. E pil pahn, e wia kapakap, kapakap de kaping kalahngan ong rehn Kauno Koht. Kapingki dahme kupwuren Koht ong ih. Ese peki rehn pahn kapwaiada dahme inoukihong. Dahme inou wiawi. Sahsi en kilang nan Kronikel keriau, irelaud 2, irelaud 3. Pwe ih me sansal nan Nanmwarki Solomon, e luhd, pwe Nanmwarki Depit. De kauwada ihmwo, Kauno Koht pahn rehn Nanmwarki Depit pahn wia men kauwada, de pahn Nanmwarki Solomon, pwe de pahn kauwada. Pwe ih me sansal nan Solomon sang kaweid, de nan Pwuhk Sarawi, nan Kronikel keriau, irelaud 2, irelaud 3. De pahn ngehi kamehlele pwe en mine kupwuren Kauno Koht ong rehn emenemen sahsi aramas. Sahsi me sikisik, me lapalap, kupwuren Koht en mine. Ma kihdo kupwure rehn sahsi, de uhdahn sahsi anahne kapwaiada. Pak sahsi en kaman me de sehse, doudoupas me sahsi karongepene rahno, pak sahsi en kaman pwili nsenamwahu kin dahme Kauno Koht kihdo rehn sahsi. A ma sahsi en sohte kapwaiada, ngehi kamehlele pwe sahsi en pekipeki, a I sohte pahn kapwaiada dahme sahsi. Pak sahsi sohte kapwaiada. Sahsi en karasek sahsi. Mehlel, pak sahsi, pak sahsi sapwungala rehn sang sahsi. Ma kaileki sahsi de sahsi sapwungala. Ahpw limpoak en pahpa de ka mehmen, pahpa men e pahn mwahngih seri, pahn Kauno Koht ong sahsi. Ma ngehi sapwungala, ngehi kamehlele pwe pahpa men uhdahn e pahn mwahngih, uhdahn mwahngih. Pahn Kauno Koht, me de sehse sahsi. Sahsi kamehlele pwe ma sahsi pekipek rehn, sohte pahn rehn sang Koht. Ih lap sahsi wiahda. Kalahngan ong mas pahn ngehi pahn oaralap. Soh, ma ngehi kaman pasehn, sahsi wasahn kaweid, ilelidi pak sahsi en kihpene rahno.